Ya continua ese día na Kamara el hearing por causa na drug trade na New Bilibid Prison. Una po con este anunsya, kaya buya este día el envuelto yung mga testigo na drug trade na New Bilibid Prison. Pero no show sina Senator Leila de Lima, driver de este si Ronnie Dayan, el antes Yusek Francisco Baraan III, mientras si JB Sebastian ta está siempre en el hospital donde hindi pa bueno el di mga herida. Na continuada del hearing, dos del mga testigo ya aparece, que ta pwede sila mira si cosa ta pasa adentro del Bilibid y el relasyon di de Lima kung Dayan. El una e revela, el close security AD Senator Leila de Lima, si Junel Sanchez, que kumpirma que tiene relasyon si de Lima, pati el driver de este si Ronnie Dayan. Napansin ko lang na di pangkaraniwang pagkamalapit ni Ronnie Dayan at napansin ko lang ni SOG de Lima at kalaunan na kumpirma ko na may relasyon ang dalawa dahil si Ronnie Dayan ay sa bahay ni SOG natutulog. Maging sa mga out of towns na lakad namin, silang dalawa ay magkasama sa iisang kwarto. Madalas din kaming pumupunta sa bahay ni SOG de Lima sa Bicol. Habang kami ay bumabiyahe papuntang probinsya, sila po ay nagsusubuan ng nilagang saging ng saba. Si Engelberto Durano también, uno del mga inmates na New Bilibid Prison, que él mismo el taliba, el drug money na opisina di Leila de Lima na New Bilibid. Sa may pinto ay sinalubong ako ng isang lalaki na nakaputing barong. Sinamahan ako ng lalaking sumalubong sa akin na lumapit kay Secretary de Lima. Inabot ko na kay Secretary de Lima ang kahon na may lamang 1.5 million. At sinabi ko, "Ma'am, ito na po." Kinuha ito ni Secretary at inabot sa lalaking sumalubong sa akin. Para na Notisya Nasyonal, Anton Perez III, E105.9, E-Media Mo, FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.